35 litrelik araç buzdolabımızın tüm özellikleri: dolabın yüksekliği 41, genişliği 33, derinliği ise 57 santim. Tek kapak çift bölmedir. Kapağı şu şekilde her iki taraftan da açabiliyorsunuz. 12-24 volt kompresörlüdür. İhtiyaç duymanız halinde ekstra bir adaptör sayesinde de 220 volt olan her yerde kullanabilirsiniz. Aracınızın çakmaklığından çalışır. Eğer ürünü yakından incelemek isterseniz İstanbul Maltepe'deki mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. İnternet üzerinden satın almak isterseniz de bayraktarservis.com'da mağaza bölümünü ziyaret ederek kredi kartına taksitle satın alabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.